Hello everyone. Welcome you all enormous learning. Again I am back with general knowledge question. Hope you are all well. So, without wasting any time, let's start this. So here's the first question. Who is the richest man in the world? आपको हर क्वेश्चन के ऊपर 5 से 10 सेकंड दिए जाएंगे अपना जवाब देने के लिए. अगर आप ज़्यादा समय चाहते हैं तो कृपया वीडियो को पॉज कीजिए. बिल गेट्स, इलॉन मस्क, जेफ बेजोस, बेन बफेट. According to 2021, you have 5 to 10 seconds to put your answer. And the right answer is Elon Musk with 195 billion property. And Bill Gates, no, currently Bill Gates have 100 billion. And Jeff Bezos, who is currently beaten by Elon Musk with 185 billion. So let's move to next. This is Elon Musk. So let's move to next question. The first person to reach the South Pole. पहला आदमी व्यक्ति पूरे विश्व में जो साउथ पोल तक पहुंचा हो. रॉबर्ट पेरी, रॉल्ड एमंडसन, शेरपा तेंजिंग, हेल्मर हैंसेन. You have 5 to 10 seconds on every question for put your answer. And the right answer is Roald Amundsen. Roald Amundsen, 14th December 1911. This is the date when they reached on the South Pole, and he is from Norway. He's from Norway. So let's move to next question. फर्स्ट कंट्री टू इशू पेपर करेंसी. पहला देश जिसने पेपर करेंसी चालू की, जो कि आज हम यूज़ करते हैं नोट. चाइना, यूएसए, जर्मनी और रशिया. यू हैव 5 to 10 seconds. And the right answer is China. So let's move to next question. First country to launch artificial satellite in the space. पहला कौन सा देश है जिसने आर्टिफिशियल सैटेलाइट स्पेस में पहुंचाई थी? रशिया, यूएसए, इजिप्ट और चाइना. कृपया अपने आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए. And the right answer is Russia in 1991. 1991. This is the time when they launched their artificial satellite in the space. So let's move to next question. The first spacecraft to reach on the Mars is, options are Viking 1, Columbia, New Horizon, Voyager. You have 5 to 10 seconds. It will help to you boost your brain. And the right answer is Viking 1. Viking 1 मार्स पर पहुंचाया गया था 21 अगस्त 1975. 19 सॉरी स्पेस कम है इस वजह से नहीं लिख पा रहा हूँ. 1975 को. और ये था नासा के द्वारा. वाई नासा. NASA is behind this.
And here's the picture of Viking 1. Let's move to next question. The first Indian to join ICS. ICS stand for Indian Civil Services. Indian Civil Services. ICS equal to UPSC. It come under UPSC. And the options are Romesh Dutt, Surendranath Banerjee, Behrilal Gupta, Satyendranath Tagore. You have 5 to 10 seconds. And the right answer is Satyendranath Tagore. Let's move to next question. Who was the first person to receive Jnanpith Award? Your options are G. Shankar Kurup, Rabindranath Tagore, Munshi Premchand, Asha Purna Devi. And the right answer is G. Shankar Kurup. He is Malayalam poet. He is a Malayalam poet. Let's move to next question. The first Indian to get Nobel Prize. Your options are Dr. C.V. Raman, Rabindranath Tagore, Amartya Sen, or Mahatma Gandhi. You have 5 to 10 seconds. Do fast. And the right answer is Rabindranath Tagore. So let's move to next question. Who was the first speaker of the Lok Sabha? Dr. S. Radhakrishnan, G.V. Mawalkar, Sukumar Sen, Abdul Kalam Azad. And the right answer is Dr. S. Radhakrishnan. For your information, I will also explain these names also. Let's move to G.V. Mawalkar. It stands for Ganesh Vasudev. Ganesh Vasudev is a independent activist also. इन्होंने महात्मा गांधी के साथ नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में भी थे और इनको दादा साहेब नाम से दादा साहेब नाम से जाना जाता है. दादा साहेब. इनको दादा साहेब नाम से भी जाना जाता है और ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में भी थे. लेट्स मूव टू नेक्स्ट एंड नेक्स्ट इज सुकुमार सेन. दिस वन. सुकुमार सेन जी जो हैं ये फर्स्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं. फर्स्ट सबसे पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर CEC चीफ इलेक्शन कमिश्नर सबसे पहले सुकुमार सेन है. एंड अब्दुल कलाम आज़ाद, आई होप यू ऑल आर नो अबाउट हिम वेरी वेल. ही इज़ अ ग्रेट मैन ऑफ इंडिया. एंड लेट्स मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन. First atomic reactor of India was named as Aryabhata, Tara, Dhruv, or Apsara. You have 5 to 10 seconds. And the right answer is Apsara. Apsara is launched by BARC. And it went on 4th of August 1956. Please note down all these questions. They are very important in Army GD also, police, railway D group, SSC, even UPSC also. So please note down all these questions. And the assistant is with this Apsara is UK, United Kingdom is assistant while this project.
United Kingdom is assistant. It will help to provide fuel also. So let's move to next question. The first foreigner to receive Bharat Ratna award. पहला फॉरेनर जिसने भारत रत्न अवार्ड हासिल किया हो भारत देश से. योर ऑप्शंस आर नेल्सन मंडेला, खान अब्दुल गफर, मदर टेरेसा, मार्टिन लूथर किंग. You have 5 to 10 seconds. Okay, I will tell you. And the right answer is Khan Abdul Ghaffar. I will tell you briefly about Abdul Ghaffar. अब्दुल गफ़र को बच्चा खान नाम से भी जाना जाता था. बच्चा खान और बादशाह खान. बच्चा खान और बादशाह खान नाम से अब्दुल गफ़र को जाना जाता था. अब्दुल गफ़र एक एडवोकेट थे जो कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी को लेकर थे. एडवोकेट थे और पार्टीशन को लेकर भी ये काफ़ी नाराज़ थे. मतलब कि अपोज थे पार्टीशन में. ये नहीं चाहते थे कि पार्टीशन किया जाए इंडिया और पाकिस्तान का. और ये नेशनल इंडिपेंडेंट एक्टिविस्ट भी रहे हैं. सो लेट्स मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन. फर्स्ट वीमेन जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया वाज आर वनुमति, MS फातिमा बीबी, सुजाता मनोहर, ज्ञान सुधा मिश्रा. Do fast. Please put your answer. Okay, let me tell you. MS Fatima Bibi is the first women judge of Supreme Court, and the time period is 1989. Please note down all these questions. Let me tell you about another R. Banumati. She is the sixth women judge. She is from Tamil Nadu, and the time period is 2014. And let's move to next one. Sujata Manohar, she is also chief justice. She is also judge. And Gyan Sudha Mishra, her time period is 2010. So guys, that's all about today's video. Hope you have enjoyed this video and something learned from this. So show your love and support, please. Thanks for watching. Have a nice day.